ṱutsheli zwidzimu zwashu. Fana na vhaṅwe ṋamusi u ḓo ḓiwana vha tshi ḓiya kerekeni ngeno vho farelela kha zwine vha zwi vhidza uri ndi zwidzimu zwa havho. Arali vha na zwidzimu, kha ho tea na muthihi a songo fa. Hezwi zwidzimu zwo mutsireledza. Arali vha na zwidzimu, ho tea na lushaka na musi vho fa, lushaka lwo no bvelela, ngauri zwidzimu hezwi zwi a vha funa, ngauri zwidzimu hezwi vho zwi fuwa muṱani, vha zwi rerela, zwa ri zwi ṱoḓa mini vha zwi ṋekedza, zwa ri zwi khou ṱoḓa u paselelwa vha paselela. Ndi zwifhio zwivhuya zwine vha zwi wana kha zwidzimu hezwo? A huna. Vha ḓo wana uri lushaka lu khou ḓi shela lu tshi shela lu tshi ya, lushaka lu khou ṱhoṱhela lu tshi ṱhoṱhela lu tshi ya, lushaka lu khou fhela, lushaka lu khou tambula. A huna zwivhuya zwine vha nga zwi vhanda nga tshanḓa tshawe itshi. Hezwo zwidzimu vha tshi ḓo ri zwiho ndi zwidzimu zwa makhulukuku wanga, ndi zwidzimu zwa makhulukuku wanga, vho zwi rerela, na nṋe ndi nga si zwi ṱutshele. Zwo vha thusa nga aho. Ndi ngazwo muthu wa Mudzimu o swika hune a amba a sumbedza uri ambani na musi ni kule. Vhone vho dzulaho vho nanga u shumela nnyi? Vhone vho dzulaho vho ṱanganedza Murena Yesu Kristo na? Vhone vho dzulaho mbiluni yavho vhone vha na vhushaka na wa ṱaḓulu ṱaḓulu na? Murena Yesu Kristo ndi khosi ya vhutshilo havho na? Vha pfa vha tshi dzhiwa nga ṱhoni na arali vhone vha tshi khou vhudziwa kana vha tshi khou ledziwa nga u shumela havho Mudzimu kana nga u athenda havho dzitshumelo. Uri nga ḓiwana even na vhatendi vha ṋamusi hezwo zwi ḓa Bivhilini a tshi to dzhena Bivhili a tshi to dzumba a i dzumba nga ngomu pfeseni. Ri khou tamba vhane vha khou hwala vha dzi pese dzavho vha kona pese vha zwi hwala vha zwi posa kene. Uri hu na vhane intentionally a vha ṱoḓi Bivhili yavho i tshi vhoniwa zwori vhone vha khou tshimbila na Bivhili zwa zwino dzo no tou vha vhafunzi dzi vho ḓi ita muporofita vho mutshedza. Zwi a vha shumisa nga maanḓesa badi zwezwo, zwi a vha ṱavha nga maanḓesa badi zwezwo. Ndi ngazwo muḓinḓa wa Mudzimu o swika hune a amba zwa uri ambani na musi ni bule ane na funa mu shumela. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori ndi ene we zwivhi zwashu ene muṋe a zwi takulela kha thanda nga muvhili wawe, uri zwivhi ro zwi ṱutshela kule, ri tshile ri lungani ha hoyo we na godzwa nga mpho yawe. Kha ri sedze zwavhuḓi, kha ri ḽi sedze zwavhuḓi, ri ḽi sedze zwavhuḓi, ri elekanye zwavhuḓi. Muya Mukhethwa vha ri ṋekedze nzumbululo khulwanesa vhukuma kha ipfi ḽine ri gude, ri farelele, ri ṱuwe na tshe ra tshi fara ri tshi bva kha tshumelo heinoni. Ndi ene we zwivhi zwashu ene muṋe a zwi takulela kha thanda. Hu pfi ndi ene we zwivhi zwashu, zwivhi zwashu, zwashu ndi nṋe na vhone. Arali tshi khou ri zwashu ndi vha ndi tshi khou ambela na vhone. Havho vho tshidziwa, havho vho ṱanganedzaho Murena Yesu Kristo ṋamusi, zwivhi zwashu zwo itiwa zwo takulelwa gai? Kha thanda. Zwine zwa amba zwori zwivhi zwashu zwo ṱopoliwa, zwivhi zwashu zwo dzhiiwa, zwivhi zwashu zwo hwihwidziwa. Hangweliwa zwivhi zwashu, zwo swielwa zwivhi zwashu, zwo ṱanzwiwa. Zwi amba uri hezwi ri tshi khou tshila, naho Sathane a nga amba zwifhio na zwifhio, ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori mini? Ndi ene we zwivhi zwanga a zwi takulela kha thanda. Zwivhi zwanga zwo dzhiwa zwa takulelwa gai? Thandani. Zwino Sathane u ḓo ḓa vha vhudza zwoṱhe zwe zwa vha zwi tshi itea kha vhutshilo havho vhone, kana zwe vhone vha vha tshi zwi ita musi vhone vha sathu tshidziwa. A kumba milora ya zwithu zwo no fhelaho a vha hasha ngayo, hu itela zwori luvalo lwawe lu vha ṱhave, vha sale vha si tshena nungo, vha vhone u nga vhone a vho ngo tsha tshidziwa, vhone a vho ngo tsha rembuluwa. Hezwi vhone vho rembuluwa, vho ṱanganedza Murena Yesu Kristo, vha vha vho dzhena kha u luga ha Murena Yesu Kristo, not kha u luga havho, not kha u luga ha mvelo he vhone vha tou bebiwa naho, but kha u luga ha Murena Yesu Kristo. Ndi zwone zwine Khotsi wa ṱaḓulu a sedza khazwo. Ndi ngazwo ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi tshi zwi amba kha mishumo ya vhuapostolo uri khae ri a tshila, ra tshimbila, ra vha na vhuthu. Kha nnyi? Kha hoyu Murena Yesu Kristo, hu si kha riṋe vhaṋe. Kha riṋe vhaṋe a ri koni tshithu, kha riṋe vhaṋe ri a balelwa. Amen. Ndi ene we zwivhi zwashu ene muṋe a zwi takulela kha nga muvhili wawe, ene muṋe a zwi takulela kha thanda nga muvhili wawe, ene muṋe. Zwi khou tou amba uri ene muṋe u ḓifha tshifhinga, ha ngo vhuya a humbela thuso kha vhone ri nthuseni ndi zwivhi zwaṋu, ndi ri nthuseni ri takulisane zwivhi hezwi, ri kovhekane maṱhupho aya ane nda khou ṱangana nao. Ha ngo ralo, o zwi dzhia a zwi ita vhuḓifhinduleli hawe, o kombetshedzwa nga lufuno lwa u funa vharathu vhawe. Nga u vhona thambulo ine ra vha khayo, a dzhia zwivhi zwashu a zwi takulela kha thambo. A ngo sokou tou dzhia zwi dzhia zwi pasa kha thambo, zwi dzheniswa muvhilini, a hwala zwivhi zwa shango ḽoṱhe, zwa ḽifhasi ḽoṱhe, na mafhungo oṱhe, malwadze oṱhe, hu itela zwa riṋe na vhone ri sale ro vhofholowa, ri sale ri na vhutshilo, ri sale ri na gundo. Ndi ene we zwivhi zwashu ene muṋe a zwi takulela kha thanda nga muvhili wawe. A khou pfela mafhungo. Ndi ene we zwivhi zwashu ene muṋe a zwi takulela kha thanda nga muvhili wawe. Ndi ene we zwivhi zwanga ene muṋe a zwi takulela kha thanda nga muvhili wawe. A ngo nyaka u ṱoḓa thuso kha muvhili wanga, a ngo ṱoḓa thuso kha nṋe, o dzhia vhuḓifhinduleli a tshi khou kombetshedzwa nga lufuno, naho nṋe na vhone ri si na ndavha naye. Ri si na ndavha na khotsi ashu wa ṱaḓulu. Lufuno lwa mu kombetshedza nga ngauri havha khotsi ndi lufuno. Ndi ngazwo ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi ri mini? Havha Mudzimu vho funa shango zwingafhangafha, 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 vha vhuya vha ṋetshedza murwa wavho mubebwa e eṱhe, murwa wavho mubebwa e eṱhe, u si tshena. Arali vha na ṅwana muthihi fhedzi, vha ḓo lwisa nga nḓila dzoṱhe. A vha nga ḓo ṱoḓa u pfa tshithu ngae. Vha ḓo ṱoḓa u ḓivha zwa uri na hafho hune a vha hone arali a siho maṱoni avho, o tsireledzea naa, u na mutakalo naa, a na biso. Vha ḓo lwisa nga nḓila dzoṱhe uri a wane dzilafho. Ndi murwa wavho muthihi fhedzi. A vha tshi ndi thoro ya nthihi fhedzi. A vha ṱoḓi u dzhavhulelwa yone, a vha ṱoḓi u pfa tshithu. Havha Mudzimu.